Dlala inamba bangasabi. Ngifuna bonke abantu ekasi bangalali. Dlala inamba lapho baba bangasabi. Bathathe bonke ngale namba bangasabi. Ngifuna bonke abantu ekasi bangalali. Ngiphume kasi ntwana kithi, ngiphume kasi. Ngiphume kasi ntwana kithi, ngiphume kasi. Ngiphume kasi ntwana kithi, ngiphume kasi. Buka ntwana, ngiphume kasi, ngiphethe kwanti amabhodlela. Ngicela nibize umakhelwane otibhela, ngidonsa osisi, ngifuna bonke njomesisi kunamasayidi amahenisi. Thina sidlala isigubhu kuphela and asifune mntu ozolala. Le namba idlala kuphela kuze kujayive nomadala, ashaye kwasakwasa, athi jepha, ashaye stiff. Ngeke inzima inamba, ijayivisa ngisho nomlungu, ngisho umlungu impela lona ohlala emaplazini. Ngiphethe nabangani khona, ngisho nostazini. Imali iningi kuphela, sungabuza nokhazini, ubona gcwele kanje iyona equmbi lejazini. Yes. Dlala inamba lapho baba bangasabi. Bathathe bonke ngale namba bangasabi. Ngifuna bonke abantu ekasi bangalali. Dlala inamba lapho baba bangasabi. Bathathe bonke ngale namba bangasabi. Ngifuna bonke abantu ekasi bangalali. Ngiphume kasi ntwana kithi, ngiphume kasi. Ngiphume kasi ntwana kithi, ngiphume kasi. Ngiphume kasi ntwana kithi, ngiphume kasi. Ngo-6 ekuseni thatha kwengisamanzi, obvious kushuthi intwana yeqiwe ngamanzi. Kulophu mnandi bayizolo bese ngishaya nevosho, mangithi tap tap, ugela ungivezela nalesigubhu sasikwashi, sikhumbuze ezakudala. Yasho le namba kwasangana abashana. Phume egasi nami ngisanda kushama umbali, phume egasi mbali ozasidla imali ese-DJ ongidlalele le namba. Isikhathi sesishayile, nami ngifuna ukosa inyama vele simfrayi, singolila silali. Fonela umngani wakho, abangani bakho abafonele. Dlala inamba lapho baba bangasabi. Bathathe bonke ngale namba bangasabi. Ngifuna bonke abantu ekasi bangalali. Dlala inamba lapho baba bangasabi. Bathathe bonke ngale namba bangasabi. Ngifuna bonke abantu ekasi bangalali. Ngiphume kasi ntwana kithi, ngiphume kasi. Ngiphume kasi ntwana kithi, ngiphume kasi.